yakarwi nangkha shakni hakotor tau bharatno tongwi tongo Bangladeshni kacham mantri bokrok Sheikh Hasina phiaba aboni ulo boro thangnai Sheikh Hasina tangshalo jefro Bangladesh yakarmani Sheikh Hasina afru jotono salai tongmani nukjaka London thangnai hinai arono tongnani bagwino kobong khlaimani phiaba Sheikh Hasina London thangnani bagwi wanamungo klaijak tabuk Sheikh Hasina Bangladesho kwbangma jora romoino habar tungflamani nukjaka aboni bagwi patimungni tüino bwsuk jora tui chei naikolkha hwnwi singka Britain hapang aboni ulono sumung kasai tongkha a chei naikol mungo Hasina ni phasingo tamo shepna harjaknai Bangladeshni habar tangshalo tebo tungflajak aboni bagino mantri bokrokni achugthai simi yakarwi rwkha Sheikh Hasina logi no hakotor yakarwi bharat phai sokphai phiaba bharat tongnani bagwi koimung khlailia koktwmani bising saimanka London thangani nangnai Hasina bini bahanajak rahena Britain tongo aboni bagino Britain tongnani bagino kobong khlaika Hasina no tei khaksa phasingke British hapang Hasina no tonani bagino gosimurui manglak mia horono British hapangni bwkhaktui Father Haste ni sochiv David Lemmy statement rwui shairka Bangladeshni habar tongkha sangrani bagino shepna hanai nangnai aboni ulono saimanchinai Bangladeshni Kwthumlai mung khlaimani no tui bwsuk joratui lukurok theikate deramungo klaikha abono tui joto chei naikolna bagwi nangnai ni saka Britain hapang tei joto phasiktino chei naikheno Hasina London thangmanai Bureau Report Kokkhorang